Jallalla, hermana. Muy buenas tardes. Buenas tardes, hermano. Nayax akar primera vez juta, y janiw uñt'apxsmat, hermano. Ya, waliki. Sí. Kunas arst'asiñ munt, kullaka? Nayax, hermano, wali llakt'ataw anchhit ratun jikxatas, nayax jutwa Caranao markata, hermano. Esposox apantap, esposoxa wali usuntat jikxatasiwayx Caranao markana, janiw Caranao markan atenderapxapxitut hospital Caranaovin, hermano. Ukataw nayax aksar apasiniwayxt esposoxaru. Encargt'anipxarakituwa uka clínican, clínica Lunamed, ukaruw nayax internt, hermano. Esposoxaxa diabetesaniwa. Ukat icha uka diabetesapa q'al avanzawayx, mä heridapa kayut avanzawayx q'ala. Janipini qullañjamäxit, hermano. Ukataw nayax mä favor, mä ayuda mayt'askti, hermano. Esposoxa aka clínican jikxatasi, aka clínica Lunamed, uka clínican, hermano. Wasur waluru khuchuqt'apxi kayu akat. Uknatakix wali qullqipiniw custawayxit, hermano. Nayax urasaxaniw akatäkti, hermano. Naya Caranao markanakasti. Janiw nayax negociach, kunach negocionik, nayax manq'itak aljasti, hermano. Ana amputaw akat jani kayunixiti. Jani kayunixit, qurquri taylayarux kariqapxi, hermano. Ukat esposoxa vida la muerte, situ doctora, ukankiw, wali criticonkiw, ukham sasaw situ, hermano, por favor. Jichhaxa, jumaxa, kullaka Dionisia Callisaya, kullaka Dionisia, jumaxa yanapt'a, ayuda muntax, ¿no? Sí, ayuda munta, hermano. Nayax aka esposoxarux khuchuqt'aytu. Narux 14,000 apsxitu. Nax manq'ayt'asikiw nayax uka, nayax tantasiyätu q'al. Wawanakarakiw ukat ayudt'apxarakitu, wawanakaxa sanirakiw menor de edad asipkarakiw, janiw negocio, jach'a negocionakanipki, trabajapxi ukhamakiw, hermano. Jichha nayax janiw kamacht'añch puedxti, jichhax medicamentonakax jutaskakiwa, medicamentonakax jutaskakiwa. 400, 300, 200. Gravepini utji, chharmantix 750 purini. Medicamentonakax ukham p'alañatakiw. Ukat wawanakar nayax esto kamachxañäni, diga, kuns lurt'añäni. Janiw nax kamacht'añ, aksats uksats apsuñ puedxti, yaswa apanxakiw qhanaw papitumax, ukhakamakixa papitumax. Ukat wawanakasitu. Kawkharus kuna ayudas utjal. Aka Victoria Callisaya anchhit aka hermanita, kullakaxa. Ukaw nayar irpanawayta, hermano. Ukan ayudapxaram, hermana. Ay, hermosa hermana. Eres bueno, hermano, el Radio San Gabriel. Yo primera vez, yo nunca he pisado a esta cosa, hermano. Por favor, caballeros, señoras, jóvenes, señoritas, niños, ayúdenme, por favor, porque mi esposo está vida a la muerte está, hermanos. Por favor, por sus padres, ayúdenme, por favor, hermanos. Puedes mirar, hermano, yo no te miento, hermano, cómo sufre mi esposo. Está internado aquí en esa clínica. Qué pena. Hermano, ya no, ese 14,000, hermano, todo lo he pagado, hermano. Puedes mirar, hermano. Es muy triste, mi hermana, aquí pásale nomás. Está internado todo. Hasta su pie se le ha avanzado, hermano. Síguele nomás. Eso estaba, está en la clínica todo. Ahí está. Esto estaba en Caranavi, así nomás miraba, hermano. Así dormía, hermano. Ya no veía. Ya no, ya no ve. Ciega se ha vuelto, hermano, ciego. Ya no puedo hacer nada, por eso he venido, he acudido a este canal Radio San Gabriel, hermano. Por favor, hermano, ayuda. Sí, eso ha comenzado. Akat qalltaway, mira. Jichha q'al avanzaway. Hospital Caranavi internxa, q'ala paskatawayxi, jani kuns kamacht'añ puyirirakxapxit. Y hasta janiw akan utjkit material, tienes que transferir a La Paz. Ukhamak nanakarux jisxapxitu, ukanakamp akan uñjxa, aka La Pazank kankxi uka. Qué pena. Jesús, a ver, hermano. Ya, a ver, hermana, ukhamaxa, ukhama usutat yanapt'asirinak, kunaymana markan jaqix qamastanxa, a ver. Kunjams yanapt'apxiristamxa, aka anchhit jawsant'anipxiristamwa mä celular jakhuwiru. Jan ukaxa aka radiorukicha qullqi, jumaxa anchhitaxa qullq muntax. Qullqimpi yanapt'apxiristama, jay ukhamata esposomaxa mejorasispa, k'umarachasispas, pero aka numeronaka ullart'añän ukhamaxa, 63 02 04 56, jay uka jakhuwinak. No, no es, nit creo, akaki. 630 es. Ah, ya. 6 20 30 creo es. Aquí está anotado. 630 20 4 56. Eso es. Jay uka jakhuwinakaru ukhamaxa jumanakaxa jawsant'anipxasman aka kullaka Dionisia Callisaya, provincia Caranavi, juparu yanapt'añataki. 630 20 4 56, jay uka jakhuwinakaru. Kullaka Dionisia, wali jist'asisawa markaru mä ayuda yanapt'a mayiskaraki, jay ukhamata markaxa yanapt'asiñäni, diabetes usumpiwa sasinwa jupaxa yatiyaraki. Ukatxa diabetes usutxa, ya, yan amputasi ukhamaxa kayuta, ya está qunquritx khuchuqxapxatapay jay ukhama. Sí, hermano. Wali, jan walinwa jikxatt'asi, a ver, kawkharus jan ukaxcha hospitalarut apanipxaspa, aka radiorukich yaqhipaxa qullqimpi yanapt'iristam ukaxa, kullaka Dionisia, kunjamaspasa. Aka radiorukis, porque algunos no conocen, parece, este clínica, ese Lunamed. Algunos conocen. Ya. Aquí a la radio nomás quisiera, por favor, caballeros, señoras, jóvenes, señoritas, ayúdenme, por favor, por su papá siquiera, por favor, señora. Yo no soy de aquí, yo soy de Caranavi. Yo no tengo ni casa, no tengo ni aquí ni a dónde ir. Solo mi hermana vive allá arriba, donde eso me ha traído, si no, no podía venir. Así puede estar llorando, hermanos. Por favor, ayúdenme con platita aquí nomás. Jila kullakanaka, sí, hermano. Por favor, Dios les va a bendecir. Yanapt'asiñ munirinakawa wakichäwiru purt'anipxaraki. Jay ukhamata mä solidaridad, pisin qamañas utji, usuntañasa hospital tuqina qullt'ayasiñas utjaraki, pero wali qullqitaki jay ukhama. Ukhamakipanxa, kullaka Dionisia Callisaya, jupax mayampi ullart'añäni siwa, 630 24 56, jay uka jakhuwinakaru jawsant'anipxasmana, Radio San Gabriel tuqinak nayax suyt'asa sina. Walikiw kullaka Dionisia. A ver, inacha jilanakaxa yanapt'apxätapa, pachaxaraki wakichäwi tukt'ayañataki. Hermano, por favor, hermano. Gracias, hermano. Waliki.